Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun D apoia governu sosa asaun kasahan Oi husi Timor Telecom. Prezidente Komisaun D Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Ricardo Baptista, kinta-feira loron 4 fulan Abríl tinan ne'e hateten, governu nu'udar órgaun ezekutivu bele sosa asaun kasahan Timor Telecom nian, karik lori reseita ba kofre Estadu. Antes ne'e, iha loron 3 fulan Maiu tinan 2023, oitavu governu konstitusionál, liuhusi Ministru Finansas Rui Augusto Gomes, reprezenta Estadu Timor-Leste, asina kontratu sosa asaun kasahan operadór telekomunikasaun Oi iha Timor Telecom. Deputadu ne'e esplika, Estadu Timor-Leste nia partisipasaun iha asaun kasahan iha Timor Telecom dezde inísiu 20.59%, no bainhira sosa tan Oi nia asaun kasahan iha 57.9%, mak sei sa'e ba 77.65%, ho montante orsamentu dolar millaun 21,1. Ria iha saham iha ne'ebá. I ka, parece que 80, 70 e tal por cento iha Timor Telecom. Ne'ebé, iha 2023, karik la sala mós governu halo ona kontratu atu sosa, ka parece que 20 e tal por cento husi asaun Timor Telecom nian. Agora, ko'alia kona-ba sira atu hasoru problema finanseiru, ha'u la iha informasaun ida-ne'e. Mas ha'u ko'alia liu kona-ba business, Timor Telecom ninia prezensa iha ne'e nu'udar kompañia telekomunikasaun ne'e, fornese telekomunikasaun ba ita. Agora governu haree, se governu haree dehan katak ida-ne'e ninia oportunidade di'ak hodi bele hetan reseitas mai ita-nia Estadu, bele sosa. Maibé ita hatene katak iha 2023 iha tiha kontratu ida. Atu husu ba governu agora, se mak governu agora hakarak kontinua kontratu, ne'e haree, se karik ne'e nu'udar oportunidade ida para hodi bele hetan reseita mai ita-nia Estadu, ne'e di'ak. Se maka estuda ba, katak halo analiza didi'ak para ninia problema ne'e, keta lori fali problema mai ita-nia. Enkuantu Komisaun D seidauk iha fiskalizasaun kona-ba operadór telekomunikasaun Timor Telecom, tanba la'ós sira-nia área, maibé investimentu mak iha ligasaun ho Komisaun D. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.